Bia kɛ mal gua̱a̱th mɛ banɛ ŋi̱i̱c ɛnɔ kɛ riet thok naath kɛnɛ riet thok kawayni. Bi kɔn ŋi̱i̱c gua̱a̱th mɛ mi ca lar ɛn ɣöö nɛnɛ. Anytime. Anytime mi lotdɛ ŋu? Kɛ guäth diaal. Kɛ guäth diaal. Anytime kiɛ any gua̱a̱th. Kɛ guäth diaal jɛ luɔt kɛ mɔn anytime. Dɔ̱ŋ mi raan jiök ɛn ɣöö bi kɔn lɛ jek, lɛ jiök thilɛ riɛk anytime. Any gua̱a̱th. Kɛ guäth diaal jɛ luɔt kɛ mɔni. That is all right. That is all right mi lotdɛ cɛ gɔaa. Cɛ gɔaa. Ɛnɔ, that's all right. Cɛ gɔaa. Kiɛ dee lar ni ɣöö gɔaa yɛ. It is all right bä, jɛn kɛl ɔ cɛ gɔaa bä. Ala mi lar ɣöö cɛ gɔaa, jɛ luɔt kɔmɔ, jɛ luɔt mɔ gua̱a̱th. Duŋni ɣöö tëë mi bi ŋa̱c gua̱a̱th, mi ca that is all right gua̱a̱th ɛmɛ. That ɛmɔ lot ni nɔmɔ. Nɔmɔ, canɛ gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɔ. Nɔmɔ cɛ gɔaa, deri gɔ̱r nɔmɔ cɛ gɔaa. It is all right, deri lar ɣöö di, jɛn cɛ gɔaa, deri gɔ̱r nɔnɔ, kiɛ deri lar nɔnɔ. Kɛ ti kɛn kɛ dɛɛk. That is all right, nɔmɔ gɔaa, nɔmɔ cɛ gɔaa. It is all right, jɛn cɛ gɔaa. Deri dɛɛk jɛn deri ŋa̱c nɔnɔ. Nɔmɔ cɛ gɔaa, jɛn cɛ gɔaa nɔnɔ. Mɛrɛ diɛn gua̱a̱th mi ca wänɛ, it is okay. It is okay. Ɛ jɛn, di lar nɔ. It is okay bä, lun ɣöö jɛn gɔaa bä. Jɛn gɔaa, jɛn gɔaa. It is okay. Kiɛ jɛn. Di lar nɔ, di riet ti, di kɛ use. It is okay. Jɛn gɔaa yɛ, kiɛ jɛn cɛ gɔaa. Nɔmɛ di use nɔnɔ. Mɛ liɛn gua̱a̱th deri ŋa̱c, mi ca wä apologizing. Apologizing lot ni pälikä kiɛ thiec pälikä. Mi thiec raan ni wä pälikä, jɛ rot nɔmɔ kɛ apologizing. Apologizing mi lotdɛ, lot ni thiec pälikä. Thiec pälikä. Ce̱tkɛ mi lar jɛn ɣöö nɛnɛ. I am very sorry. I'm very sorry. I'm very sorry. Kiɛ I am very sorry. Mi lot ni ɣöö di. Ɛn cɛ dueer ɛlɔ̱ŋ. Deri gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn cɛ dueer ɛlɔ̱ŋ. Deri lar nɔnɔ. Ɛn cɛ dueer ɛlɔ̱ŋ. I am very sorry. Ɛn cɛ dueer ɛlɔ̱ŋ. Ni mi lar jɛ ɣöö mi ci duer, mi ci ŋa̱c ni ɣöö jɛn tekɛ duer, deri lar ɣöö I am very sorry. I am very sorry. Kiɛ I'm very sorry. I'm very sorry. Kɔn mɛnɛ la silent. I'm very sorry. Ɛn cɛ duer kiɛ ɛn cɛ duer. Deri use nɔmɔ. Ti kɔn mi rɛ diɛn gua̱a̱th mi dee ran a ŋa̱c. Mi ca wä pardon me. Pardon me. Pardon me lun ɣöö di päliäkä. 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 Pardon me. Pardon me la ja lath kɛ lät gua̱a̱th dan dɔ̱ŋ go̱o̱ri jɛ nɔ dee raan dee rɛ thiec dɔ̱ŋ cɛ la̱t di ni wän kuël go̱o̱r dee rɛ nyɔk dee jɛ nɔ pardon. Päliäkä. Can you repeat that? Ciɛ dee nyɔk mi lo̱c jɛ. Pardon me lun ɣöö di päliäkä. I am sorry. I am sorry. Lun ɣöö di päliäkä ci kɔn jek nɛn. I am late. I am late. Ɛn cɛ jɛny. Ɛn cɛ jɛny. You know. I'm sorry, I'm late. Päliäkä, ɛn cɛ jɛny. Mi cu I'm sorry, ci kɔn ŋa̱c ɛn lun ɣöö di päliäkä. What about I am late? I am, ɛn cɛ jɛny. Late, mi ci raan cɛ jɛny. Kiɛ mi ken mal cu gua̱th dan wi̱i̱ thi̱n. Bi lar ɣöö di cɛ jɛny. I'm late. I'm sorry, I'm late. Päliäkä, ɛn cɛ jɛny. Deri lar nɔnɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Gua̱th dee diɛn gua̱th deri sorry deri lar kɛ jɛ kiɛ mi cɔl pälikä deri lar ɣöö di, I'm sorry. Päliäkä. Ɛn päliäkä. I didn't mean it. I didn't mean it. Mi lun ɣöö di, I did not mean it. Päliäkä, cän lot ni jɛ. Päliäkä, cän lot ni jɛ. Päliäkä, cän lot ni jɛ. Mi lun ɣöö di, I am sorry, I didn't mean it. Nɛmɛ apostrophe kiɛ mi nɛn kɔn gua̱th ɛ short form. Lun ɣöö I did not. Did not mean it. I did not mean it. Cän lot ni jɛ. I did not mean it. Cän lot ni jɛ. I'm sorry, I did not mean it. Päliäkä, cän lot ni jɛ. Diɛw jɛ gua̱a̱n tämɛ. I am sorry, I didn't mean it. Mi lun ɣöö di, päliäkä, cän lot ni jɛ. I am sorry, I didn't mean it. I did not mean it. Päliäkä, cän lot ni jɛ. Excuse me, please. Excuse me, please. Päliäkä, thiecä ji̱. But gua̱a̱th in dee lar ɣöö di, laŋɛ ji̱, laŋɛ ji̱. Päli ɣä ikä. Dee lar nɔnɔ. Laŋä ji̱ päli ɣä kä. Or simple excuse me. Cir mi, cir dee kɔ lar cir mi, excuse me, cir kɛ gui̱cni ɛ bɔs. Tha̱a̱ŋ guäth dee ri naŋ nɔnɔ. Gui̱cni ɛ päli ɣä kä kiɛ laŋä ji̱ päli ɣä kä kiɛ päli ɣä kä thiecä ji̱. Ɛnɔ, dee ɛn mi gui̱c mɔ dee gɔaa dee ri kan. I like to apologize for losing your book, please. I like to apologize for losing your book, please. Ɛn thiecä päli kädu kɛ kui̱c bokdu min ci bath. Kɛ kui̱ bokdu min ci bath. I like to apologize for losing your book, please. Ɛn thiecä päli kädu ikä kɛ kui̱ bokdu min ci bath. Diɛw jɛ ci liŋ alɔŋ däm. Ɛn thiecä päli kädu kɛ kui̱ bokdu min ci bath. I like to apologize for losing your book, please. Wanɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Responses to apologize. Luc laŋ. Cirɛ kɛ luc laŋ dee kɔ lar nɔ. Responses to apologize. Mi luc laŋ kiɛ luc raan duer. Luc laŋ. Cua luc laŋ. Apologize ɛ laŋ. Respond to apologize ɛ luc laŋ. Ɛnɔnɔ. Mi nhiam. That is all right. Cɛ gɔaa. That is all right. Cɛ gɔaa. Nɔmɔ. Ɛ nɔmɔ cɛ gɔaa. La dɔ̱ŋ ca duɔ̱ɔ̱r lar bi lar wä nɔmɔ cɛ gɔaa. Which mean that laŋ ni raan tämɛ kiɛ lɛ raan duer. That is all right. Cɛ gɔaa kiɛ di lar wä di nɔmɔ. A dee kɔ lar wä nɔmɔ cɛ gɔaa. That is all right. Nɔmɔ cɛ gɔaa. Mɛrɛ diɛn, that is okay. It is okay. Mi lon wä di ca jɛn. Kiɛ nɔmɔ gɔaa yɛ. Mɛrɛ diɛn, don't worry about it. Don't worry about it. Do not worry about it. Cu diɛɛr kɛ jɛ. Cu diɛɛr kɛ jɛ kiɛ cu diɛɛr kɛ kui̱dɛ. Don't worry about it. Do not worry about it. Cu diɛɛr kɛ jɛ. Never mind. Never mind mɛ lotdɛ cu rɔ kok. Never mind. Cu rɔ kok. Never mind. Cu rɔ kok. Kiɛ cu rɔ du jut. Cu rɔ jut dee rɛ gɔr nɛnɛ. Cu rɔ jut. Never mind. Cu rɔ jut ɛ mi gak duɔr nɛmɛ. Never mind. Cu rɔ jut. Ti lar nɔnɔ. Cu rɔ jut. Never mind. Cu rɔ jut. Don't mention it. Don't mention it. Thilɛ riɛk. Cu jɛ lar. Ti lar. Cu jɛ lar. Cu jɛ lar. Cu jɛ lar. Like, don't mention it. Cu jɛ lat. Kiɛ cu jɛ lar. Don't mention it. Cu jɛ lar. Kiɛ thilɛ riɛk. Di lar nɔnɔ. Mɛrɛ diɛn gua̱th, attracting attention. Jiɛɛk lɔaac, attracting attention, like mi yɛr ca̱ru kiɛ mi jak ca̱r kɛ bi ti nhial. Ce̱tkɛ ɣöö di, excuse me, excuse me, päliäkä, excuse me, päliäkä. Ɛ jɛn gua̱dan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n, banɛ nyɔk jɛ kä ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn, bia tekɛ mal, bye bye.